адамдар ұғыл достым, мен адамдарым жоқ мына жақта вообще. Майлы Ансор, адамға қарама. Егет, лаус қылдың, шарттан дедің, өзін өзі көмістен. Бос. Енді менде мен аккаунтым жоқ достым, бұл қаз нечестно болады сен. Аккаунт керек емес, ой, ебан. Аккаунт керек емес. Сенде виждан бар ма? Сен азы шер олепсің. Майлы ютсаң, ютқысаң. Сен ұпылды сұпыры омайды, тентак білер. Шарт көріпті бұлар. Шарт көрсін. Ют халалың күсін, мен қыламын. Мен агар көт болай, мен қыламын. Мен өзімдікілер үшін қылама шартты. Онаға қымасын, адамларды алдама. Еркек бүгін, ашы инсанлар сені кәм қымайды. Сен мүшік бүгін. Агар шу инсанлар сені кәм қымайды. Сен мүшік бүгін. Бос, үшінші раунд, бос. Достым, қарай, менде донатор жоқ, мен ұтылам. Менде жоқ донатор, мен донаторға падилисам. Мен барып жасай салайын, болмаса задание. Аллах айтты, Аллах хоқлады келді. Жоқ, батылсыздар жасай салайын задание болды. Батылсыздар жасай салайын, че там? Бос. Адам жоқ ма? Ансор, болмаса чық шартты қыл. Чық. Чық, үткіздің ме чық қыл. Бар, чық шартты қыл. Менге шартты қыл. Йо, мен қылай, йо, сен қыл. Қочқаның онасын сікей дедің. Сен онен көчеда ма? Мен досым, енді технически не паладық болады. Жоқ, технически, пехнецки өтмейді. Сені өзің шәрдесін, иложыны қып шықыпсын. Йо, ойна, йо, чықып шартты қыл. Білемін, бұл мен ақалып ма, башы көрсен, башы бал, башы, мен ақалып. Бос оны, бос. Қочма, еркәкді ойны бұ, батыл менге тайла. Тайла, менге тайла, тайла. Давай. Еркәк.